Bakit? Marigat anak nga gamas. Positibak sa matanti COVID. Ala, marigatan ka. Ala, siguro isardang mo nga rodan nga gaamasan. Bakit, amom, awan ti pamatik dita COVID nga dayta. Ta, panunutam ka ni. Apay nga dagitoy na ikwa, dagitoy na pulobi, kan dagitoy bagtit nga agkaiwara dita kalsada. Apay nga handangan na COVID. Lakay. Think before you talk, manan. Apay na swab dagita kat ibagbagam nga awan ti COVID da. Baybayan to pay pimandagita. Nga kasla nga nobody cares. Amom ti COVID no dati nagpositive. Adadji kunada nga asymptomatic ken symptomatic. Dagi asymptomatic nga dagiyay jay kwa nagpositive nga awan ti sintomas da. Ti problema ijay nalakad nga iya virus iti dadu mga tao. Karkarunuhan da nga maki-social distancing. Ti kaasi nga maakaran dagi kapsot ti immune system da. Dagi turnay kwa senior citizen. Jikun kunada nga endangered species. Dagito ni adati asmada kanda dumapay nga long term nga sakit. Iso dati posible nga agparigat no ag positive da. Posible nga agpugsa-pugsa ti panag-anges da ket kailangan da nga mapanje ospital ta makabitan dati tubo tapno masuportaan jay nay panag-anges kasjay. Ada ba na awatam jay imbaga kuno sinayang kulang tilaway ko. Oh, bakit apay ngay nga rodjay kwa? Diyan na aksidente ti motor nga natay kan jay nalmas. Apay ibagbagada nga COVID oh. Baka pa yung ibagada nga dyan at nagnakalding kat ibagada pa nga COVID. Lakay, amom, kasla nga dipig lang nga rodin tarupam. Kasla pa nga buko ta ulom nga awanti, kargana. Amom anya lakay, gapos nga rudtahan nga masuswab ti amin nga tao, posible nga dagi kapulpulapol mo dita igid-igid, uray pa'y siguro dyan kaarubam, kat posible nga positive nga awan ti sintomas da. Amom, han nga ara-aramid laang dagito nay natnatay di Amerika kan Europa. Apay paggarup mo agun kunwari da nga natay, tapos na-cremate da. So malakay, napigsaman ti immune system kanhaan, masapol nga precaution latta. Di kun kunada nga prevention is better than cure. Di ba? Nilakay. Kaslamatan nga ada sintomas mo. Oy! Mare, kumusta nilakay mo? Di ba guy-uyak edi last week? I won, Mare, naguyak naman kaagdanag. Pinakremate kon. Nag-uyak lang? Pinakremate na nga dagos? Hello daw yung bidag. At home we